Osteopata stoi twardo na ziemi, obserwuje prawa i jako inżynier ludzkich ciał wprowadza je w życie w celu przywrócenia zdrowia. Tak pisał twórca osteopatii, amerykański lekarz, chirurg Andrew Taylor Still. Od tamtego czasu minęło ponad 100 lat, a osteopatia stała się jedną z uznanych i skutecznych metod terapii manualnej. W tym czasie wykształciło się również wiele technik pracy z ciałem, między innymi terapia czaszkowo-krzyżowa. Na czym polega ta terapia oraz na jakie problemy może stać się odpowiedzią, opowie nam dzisiaj Anna Bojanowska, która zajmuje się nią od wielu lat. Równocześnie postaramy Wam się pokazać, właściwie fizycznie pokazać, jak wygląda ta terapia i tym samym zachęcić Was do korzystania z niej. Wszystkie szczegóły dotyczące osteopatii, a także terapii czaszkowo-krzyżowej znajdziecie na naszej stronie środowiskozdrowia.pl. Zapraszam. Przeniosłyśmy się już z Anią do gabinetu i za chwilę pokażemy Wam, na czym ta terapia polegać będzie. I jak widzicie, jestem w ubraniu, w którym byłam wcześniej. Nic nie zmieniałam, nie musiałam specjalnych przygotowań robić. A za chwilę Ania opowie Wam, jak poszczególne etapy terapii wyglądają. Zapraszamy. Terapia czaszkowo-krzyżowa polega na bardzo delikatnym dotyku do 5 gram w odpowiednich punktach ciała, po to, aby zrównoważyć układ czaszkowo-krzyżowy oraz płyn mózgowo-rdzeniowy. Ja lubię zaczynać od stóp, chociaż można zacząć od kości krzyżowej albo od głowy. Dotykając stóp, wyczuwam rytm czaszkowy pacjenta, sprawdzam napięcie mięśniowe oraz wyczuwam opór tkankowy. Pacjent może to odczuwać jako większy ucisk po jednej stronie, ewentualnie pewien obszar jego nogi może być bardziej ciężki, bardziej lekki. Różnego rodzaju są odczucia. Czasami jest to również jako pulsacja albo takie mrowienie. Następnie przechodzę do kości krzyżowej, ponieważ unerwienie człowieka jest od kości krzyżowej aż do wejścia do czaszki. 31 par nerwów rdzeniowych odchodzi sobie od kręgosłupa, a 12 nerwów czaszkowych mamy już tutaj na górze przy głowie. Wsuwam jedną rękę na kość krzyżową. Agnieszko, podnieś proszę. O tak. Na kość krzyżową. Niczego tam nie dotykam, nie masuję. Po prostu ta ręka leży i wyczuwam w tej chwili minimalny ruch kości krzyżowej. Wszystkie nasze kości, wszystkie nasze szwy czaszkowe poruszają się w określonym ruchu. Niewielkim. W zależności od tego, w jaki sposób tolerujemy urazy, w jaki sposób nabywamy różnego rodzaju objawy chorobowe oraz reagujemy na emocje w naszym codziennym życiu, na trudności, które się pojawiają, płyn mózgowo-rdzeniowy może w układzie czaszkowo-krzyżowym zmienić, zaburzyć w pewnych miejscach swój przepływ i objawić się poprzez zmęczenie, poprzez taką niechęć do działania, poprzez pewnego rodzaju bóle mięśniowo-kostne w ciele czy zaburzenia koncentracji. Następnie rozluźniam przepony w ciele, przepony dna miednicy. Wiele napięć w tym miejscu powstaje u kobiet, które miały cięcia cesarskie, porody naturalne, wszelkiego rodzaju diagnostykę medyczną w tym miejscu. Jak również są tutaj przenoszone napięcia z jamy otrzewnej.
Praca czaszkowo-krzyżowa polega na równoważeniu wzdłuż linii środkowej, czyli naszego kręgosłupa, organów wewnętrznych, tkanek miękkich oraz tkanek twardych. Kolejną przeponą w ciele jest przepona oddechowa, chyba najbardziej znana. Tu pacjent może zaobserwować, jak jego oddech jest przyspieszony, zwolniony. Często pierwszy raz kontaktuje się w ogóle ze swoim oddechem. Świadomie. Przepływ płynu mózgowo-rdzeniowego do każdej komórki w ciele warunkuje nasze zdrowie fizyczne, emocjonalne i psychiczne. Jest charakterystyczny dla każdej z osób od momentu urodzenia aż do śmierci. Płyn mózgowo-rdzeniowy rozpoczyna swoją pracę, podejmuje swoją pracę w 21 dniu życia zarodka i kończy 20 minut po śmierci, to około 20 minut po śmierci, kiedy spływa właśnie do linii środkowej. Terapia czaszkowo-krzyżowa ma ogromne zastosowanie w profilaktyce. W takiej sytuacji, jaką mamy w tej chwili, takiej pandemicznej, gdzie ciało uczy się rozluźniać napięcia, które powstają poza naszą świadomością. Sprawia, że dobrze pracujący układ nerwowy pozwala na prawidłową pracę układów podległych, czyli układowi hormonalnemu, moczowo-płciowemu, krwionośnemu, odpornościowemu, mięśniowo-kostnemu. Punkty, które dotykam w tej chwili, to naturalne punkty podporu, które wykształcają się w trakcie życia płodowego i zostają z nami przez całe życie. Wokół tych punktów mogą pojawić się napięcia w wyniku nieprawidłowej diety, innego funkcjonowania fizycznego, na przykład ograniczeniem w czasie pandemii, ograniczeniem ruchu. Może to być również reakcja na sytuację domową, zawodową oraz reakcję na to, co się dzieje w mediach. Te lęki są zupełnie nie z poziomu świadomego, aktywowane są w układzie automatycznym w pniu mózgu. To jest mniej więcej ten obszar, gdzie w tej chwili trzymam. U niektórych z pacjentów im wyżej dochodzę do głowy, czują większy dyskomfort. Mimo że dotyk jest delikatny, można odczuwać różnego rodzaju ciągnięcie, mrowienie, takie inne odczucia, czasami asymetrię jednej strony ciała, czasami wręcz zmianę ciała w przestrzeni, mimo że wiemy, że leżymy. Ten obszar odpowiada za trakt wyrażania siebie. To, w jaki sposób mówimy, w jaki sposób reagujemy, w jaki sposób stawiamy swoje granice w życiu osobistym i zawodowym. Agnieszko, podnieś trochę głowę. Dziękuję. Terapia czaszkowo-krzyżowa nie ma ograniczeń wiekowych. Można ją wykonać od pierwszych chwil po narodzinach aż do ostatnich chwil życia pacjenta. Ważne, żeby nie robić jej w trakcie ostrego przebiegu chorób psychicznych, krwotoków śródczaszkowych, świeżych udarów, takich generalnie takich objawów, które wymagają interwencji lekarskiej. Delikatnie trzymam teraz część potyliczną.
Pacjenci, którzy mają skłonność do napięć w obręczy obojczykowo-barkowej oraz z bólami głowy, mogą odczuwać tą okolicę już jako dyskomfortową. Dotyk jest bardzo delikatny. Delikatnie podciągnę Twoją głowę. Na tej wysokości pracy pacjent może już odczuwać wejście w relaksację. Może to być już przyjemne. Może odczuć zmianę w oddychaniu. To jest taki stan jak albo tuż po wstaniu, a po obudzeniu się, albo tuż przed zaśnięciem. Natomiast często za pierwszym razem pacjent, który nigdy wcześniej nie miał tego typu terapii, czuje się lekko zaniepokojony, że czuje się coraz lepiej. Luźniutko. Są różne układy oraz techniki wykorzystywane w tej metodzie. Najczęściej pracuje się na kościach czaszki oraz na płynach. Natomiast można pracować również na organach wewnętrznych. Można pracować nad poszczególnymi nerwami. Można pracować również nad uwolnieniem somatoemocjonalnym, czyli tam, gdzie pewnego rodzaju zaburzenie traumatyczne pozostawiło ślad, można je uwolnić. Zdarzają się wówczas takie reakcje jak płacz, zwiększona ruchliwość, mogą się pojawić obrazy albo emocje z trudnej sytuacji pacjenta, po czym po krótkiej chwili pacjent odczuwa to jako uwolnienie takiego kontekstu emocjonalnego tej sytuacji. Może o niej opowiadać bez pobudzenia. Jest mu łatwiej fizycznie i emocjonalnie. Terapię zakończamy poprzez dotyk, poprzez zamknięcie układu, czyli kości krzyżowej, która była jedną z pierwszych punktów do pracy, oraz częścią potyliczną. W ten sposób dajemy układowi czaszkowo-krzyżowemu informację, że zbliżamy się do końca tej pracy. Ciało musi na koniec dostać sygnał, że już nie pracuje. Dobrze jest przejść się po dworzu, na powietrzu, napić się trochę wody, po to, żeby płyn mózgowo-rdzeniowy wrócił grawitacyjnie do siebie i aby zminimalizować odczucie zmęczenia charakterystyczne do pracy na układzie nerwowym. On po prostu w taki sposób pokazuje, że popracował. Możesz wstać, Agnieszko, i zobaczyć, jak się czujesz.
Dziękuję Ci bardzo, Ania. Czuję się taka dość senna i bardzo spokojna, chyba za spokojna, także dziękuję Ci bardzo i bardzo zachęcamy wszystkich do odwiedzania naszej strony środowiskozdrowia.pl, gdzie dowiecie się więcej.